Assalamualaikum, selamat petang, salam sejahtera. Waalaikumsalam. Salam. Salam doktor. Salam. Kalau siapa yang ada kesempatan nak buka kamera, saya persilakanlah. Tapi siapa yang ada kekangan nak buka kamera and so on, saya tak ada masalah. Tapi lagi baik buka kamera lah, saya kenal. Alright. Semua dah ada ke? 2, 4, 6. Seorang lagi 9 orang kan? Alright. Ini semua bakal-bakal bos ni memang bos. CEO. Right. So kita boleh start dah kot. Ke ada nak tunggu lagi? Right. So apalah kita moving forward dulu, kita start dulu lah. Okay. Saya perkenalkan, saya Hairul Fahzan bin Saleh. Suara saya clear Clear doktor. Right. Clear doktor. Kok saya cakap sorang-sorang nanti tak best lah. Right. Saya Hairul Fahzan bin Saleh. So saya telah diberi amanah oleh Uni Razak untuk saya bukanlah nak mengajar, tapi orang kata kita bila dah dewasa ni kita berkongsi, share apa yang saya ada, apa yang tuan-puan ada, untuk kita lebih memahami. Sebab saya rasa you all semua ni pun dah otai-otai dah ni. Dah memang pakar dalam bidang masing-masing. Right. Tanpa melengahkan masa, kita tak start kelas lagi lah. Cuma kita nak bincang sedikit berkaitan dengan kita punya jadual. Alright. So kalau ikut jadual kita selama 6 minggu, yang mana minggu ke-7 adalah final assessment. Minggu ini adalah minggu pertama 8.30 hingga 11.30 malam. Walaupun ada orang email saya pagi tadi nak buat kelas, tak ada masalah, saya baca. Tapi saya malah nak balas. Tak apalah, kemudian saya balas. Right. So minggu depan adalah minggu yang kedua, 8.30, 11.30. And then seterusnya minggu yang ketiga pada 31 Mac, hari Sabtu. Cumanya pada minggu yang keempat kita akan ada 31 Mac dan juga ada 1 April. So maksudnya untuk kelas yang keempat adalah hari selepas hari Ahad, lepas tu hari Senin lah. Ada masalah tak? Jadual saya rasa you all semua dah dapat kan? Dok, sudah. yang kelas keempat tu 1 hari bulan 4 lah. 1 hari Monday. 4, betul. Okay. Lepas Same time, 8.30, 11.30. Ya, betul. And then selepas itu sebab kita nak cuti pada minggu yang kelima, jadi week 4 tu kita akan ada 2 kelas. In other way, boleh juga kalau kita tarik sebab 8.30, 11.30, 9.30, 10.30 dia 3 jam. Jadi kalau hari ni kita habis 12.30, minggu kedua habis 12.30, minggu ketiga kita habis 12.30. So minggu keempat tu kita ada kelas pada 7 April sahaja. So 1 April tu sebab hari kerja saya takut ada yang tak free malam kan. Ke macam mana? Saya open for discussion, tak ada masalah. So as far as kita cukup contact hour lah. Ataupun kita nak maintain dengan jadual yang sedia ada. Open to the floor, tak ada masalah. Kalau setuju, as a usual, ataupun kita nak pindah, kita drag 1 jam, 1 jam, 1 jam. Firdaus macam nak cakap sesuatu. Yalah, maksudnya to the first day we proceed first, then next week tu kalau kita ada cadangan then we propose lah. Too Boleh, early tak ada to discuss. masalah. Too early to Boleh, no discuss. problem. So saya open for discussion. So tak ada masalah. You all pun semua dah bekerja, masing-masing dah ada komitmen. So kita memahami each other lah. No problem. So minggu yang kelima cuti hari raya.
So minggu yang ke-6 kita akan ada satu lagi kelas. Sebelum minggu yang ke-7 pada 22 April hingga 28 April kita akan ada final exam lah. So final exam sekretariat yang akan tentukan dia punya mood dan bila. Right. And then okay, kejap ya. Okay, saya nak share kita punya sebelum kita pergi jauh lah, semua saya rasa you all nampak lah kot kita punya course plan. So ni course plan kita lah. So saya tak pasti you all tahu ke tak, tapi saya kena maklum jugalah. Setiap subjek ni kita ada objektif kita, apa yang kita nak achieve dan sebagainya. So mengikut MQA kita telah setkan ada 3 course learning outcome. So end of this chapter, hopefully you all akan dapat. Yang pertama adalah explain occupational health, OH, procedure, regulation and compliance and its compliance in Malaysia. Yang pertama, justify safe work practice in order to maintain health work environment. Yang ketiga, show practice of professional ethic to explain the factor that lead accident at the workplace. So itu kita punya course learning outcome ataupun kita punya objektif of this subject, right? So kita pun dah mapping dengan kita punya program learning outcome. So you all akan cover C1, C2 dan C3. C1 is knowledge, C2 is cognitive skill dan C3C is communication skill, right? Selain daripada itu yang penting, ini kita punya pecahan lah. So by unit 1 introduction of health risk, so kita ada pecahan 1.1 occupational health, 1.2 is occupational health standard, 1.3 is on introduction of toxicology, 1.4 is about the industrial hygiene. So kita harap arrangement by mungkin dalam 3 hours lah. And then kita akan masuk unit 2 is introduction of health legislation, health in OSHA 1994. So walaupun tuan-puan maklum yang memang kita ada amendment OSHA 2022, tapi dia belum dikuatkuasakan lagi, jadi kita tak gunakan lagi. So in other way, kalau katalah dah dikuatkuasakan by April nanti, kalau ikut orang DOSH dimaklumkan by April nanti kita akan guna pakai. So by next semester kita akan review kita punya subjek lah, right? Okay, seterusnya kita ada unit 3 adalah bab yang ketiga, health regulation in OSHA 1994. So unit yang keempat is about health regulation in FMAs 1967. And then chapter 5 ataupun unit 5 is other health related act and regulation. Unit 6 is about health personnel risk assessment. So kita ada biological assessment, kita ada noise, and then kita ada health environment risk assessment, kita ada IAQ, and so on lah. And then the last is about ergonomic, so the fundamental principle of ergonomic, dan juga kita akan touch about the CMDQ, Cornell Musculoskeletal Disorder Questionnaire, dan juga REBA dan RULA lah. Alright, so in other way, so kita punya, for your information, kita akan ada midterm exam sebanyak 20%, kita juga ada assignment sebanyak 50%, dan kita ada final assessment sebanyak 30%. So ada tiga perkara lah yang kita akan lihat: midterm exam, assignment dan juga final assessment. Alright. Ada nak tanya? Dok, yang assignment tu ada berapa banyak assignment tu yang 50%? Quite banyak kalau ada satu tu. Ada satu cukup lah. Satu dengan 50% okey je. Ada beberapa soalan dan sebagainya. Tapi jangan risau. Hopefully tak adalah sesusah mana pun sebenarnya. You all is adult.
student, orang yang dah bekerja dan sebagainya, tak adalah kita nak very detail. Memang ada assignment, tapi assignment tu bukanlah assignment macam degree dan sebagainya lah. So just saya boleh cakap lebih leisure lah sebenarnya. Thank you, Prof. Saya is a facilitate untuk you all achieve your master. Itu konsepnya. So bukan kita macam student degree yang memang kena ada macam-macam lah. So saya cuba bantu untuk you all dapat sesuatu. Okay. So kalau tidak keberatan, saya persilakan hilang pula saya punya ni. Okey, saya persilakan mungkin Cik Irwan dulu kot nak perkenalkan diri, so saya boleh kenal dengan student-student saya sebagainya. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Salam Ramadan Al-Karim. Saya terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya Irwan bin Ismail, bekerja sebagai pegawai tentera di Mindef. Okey. Telah berkhidmat lebih kurang 28 tahun dan saya punya orang kata trade ataupun kepakaran saya lebih kepada G lah. G ni maksudnya perkara operasi dan juga latihan yang melibatkan perkara-perkara yang berisiko tinggi lah. Okey. Seperti bahan letupan dan sebagainya. So that's why saya pilih bidang OSHA dan kebetulan Uni Razak ada offer for last year. Then tercapai jugalah saya punya orang kata hasrat untuk ambil OSHA lah. Yang selama ni saya lebih kurang 6 ke 7 tahun lepas sebenarnya saya nak ambil lagi, tapi dia disebabkan kekangan kerja. Jadi alhamdulillah pada tahun lepas, November lepas, saya sempat untuk register dan join MBA dekat Uni Razak. Dan hopefully harapan saya tu dapat kita dapat bekerjasama sama-sama dalam 6 ke 7 minggu ni bersama-sama dengan doktor untuk menimba lebih banyak ilmu dan juga kefahaman daripada OSHA aspek itu sendiri. Okey, itu saja. Kembali kepada doktor. Okey, terima kasih. So sekarang masih berkhidmat lah? Masih lagi doktor. Saya ada lebih kurang dalam 12 tahun lagi sebelum besar wajib lah. So sekarang your rank Captain? Lieutenant Colonel. Lieutenant Colonel. So dalam turus darat ke belum. Masih servis darat lah. Darat, okey. Okey. Alright, terima kasih. Okay, So terima kasih doktor. Kita sama je. So dalam kelas ni saya tinggalkan doktor saya kat luar. Saya harap Tuan Irwan pun tinggalkan Lieutenant Colonel. Tak ada. Jangan panggil saya tuan lah. Kita sama-sama panggil saya Wan cukup lah. Okay. I think okey lah sebab kita bukan yang beruniform sekarang. Betul. Saya pun tak perlu panggil saya doktor and so on. Sebab kalau saya personally, saya punya jawatan hakiki adalah pensyarah di Politeknik. Cumanya ada collaboration dengan Uni Razak, so saya cover subjek ni lah bersama dengan Uni Razak. Cumanya saya saja je tulis nama saya ada title tu. By right sebenarnya student-student saya tak tahu pun saya doktor. So saya tak nak doktor tu menjadi penghalang kepada kita sebagai kawan. So you all ni dah besar dah. Saya rasa ada yang lebih tua daripada saya pun. So biarlah kita membina ilmu melalui trust, bukan melalui pangkat dan sebagainya. Mungkin Cik Irwan faham lah kot Faham. Dipahami. Dori. Alright, okay, terima kasih. Seterusnya saya persilakan mungkin Cik Faizal lah kot. Cik Faisal, okay. Tak dengar. Sorry. Tak apa. Oh, Alright. sorry. Ya, sekarang dekat kampung. Tak apa. So online je lah pakai phone. Boleh. Silakan. Position saya Quality Health Safety and Environment Manager. Okay. So dah 15 tahun dalam oil and gas industry dan juga 2 tahun dalam construction. So saya punya company yang sekarang buat
ada kita buat service to operator lah. Okay. Yang kita punya main adalah perforation lah. Buat Mhm. perf untuk kita dapat minyak dekat laut. Oh, right. Okay. So Menarik. kita ada base dekat Kemaman, Labuan dan juga Miri lah. Sekarang operator kita banyak kat Malaysia lah. Dan kita ada servis juga dekat Vietnam. Previously kita ada dekat Mauritania. Right, alright. So mungkin banyak ilmu yang kita boleh berkongsi. So InsyaAllah. sebab kadang-kadang mungkin saya juga SHO, cumanya bila kita dalam environment education, mungkin kita ada sedikit ilmu, tetapi ilmu tu mungkin tak sama dengan orang di industri. So mungkin kita boleh share dan sebagainya untuk kita dapat, orang kata, kita collaborate antara ilmu dan juga pengalaman. So itu lebih penting lah pada saya. Alright, sebab tu jangan risau sangat berkaitan dengan assignment, risau berkaitan dengan apa orang kata, assignment, tugasan yang rasanya macam tak boleh moving forward dan sebagainya. So saya harap yang register subjek ni insya-Allah semua boleh dapat A lah. InsyaAllah. Alright. Okay, terima kasih Cik Faisal. Sama. Oh, ada dua. Satu Faisal Hassan, satu lagi Faisal Seman. Oh, okay, alright. So Cik Faisal Hassan. Assalamualaikum. Saya Faisal Hassan. Alright. Saya bekerja di Pelabuhan Kuala Linggi sebagai marine pilot. Baru dalam 3 tahun lah. Sebelum ni saya bekerja di Port Klang. Sebagai pilot juga lah. Jadi saya dalam OSHA ni mungkin tak banyak knowledge lah pasal saya pun tak pasti nak pilih majoring apa, jadi saya pilih OSHA je. Okay, tak apa, tak ada masalah. Ada ilmu kita kongsi, tak ada ilmu kita tambah ilmu. Belajar benda baru. Okay, terima kasih Cik Faisal. Seterusnya saya persilakan Cik Firdaus. Assalamualaikum. Selamat malam. Nama saya Muhammad Firdaus bin Bashir Ahmad. Saya intake last year bulan Julai lah. Okay. So saya ni seorang safety health officer SHO. Lepas tu bekerja dengan Gamuda Engineering. So berada di dalam construction punya line lebih kurang dalam 12 tahun ke 13 tahun lah. Okay. So nak ambil master ni dah impian yang lama tapi kekangan masa. So baru berjaya lah dapat masuk. Alright. So tahniah. Bakal ini memang bos ni, bukan bakal, memang bos ni. Tak ada bos. Tak ada tuan. Biasa je. Saya doakan yang mana belum jadi bos jadi bos lah. Alright. So terima kasih Cik Firdaus. Next, Mr. Ferdinand. Okay, selamat malam semua. Malam. Nama saya Ferdinand. So saya dari Sabah. Okay, so bekerja sebagai safety officer SHO di loji di salah satu operator loji rawatan air di Sabah ni lah. Tapi bukan di bawah kami, di bahagian Penampang. Okay. So kita punya loji daripada daerah Papar sampai ke daerah Tuaran lah. So kita di bawah Jabatan Air, cuma kita punya skop adalah hanya untuk menjalankan operasi bagian loji rawatan air lah. So macam yang sudah maklum, memang Sabah ni masalah air ni memang salah satu masalah besar. Tapi actually yang itu di bawah skop Jabatan Air lah. Kita tidak ada kena-mena dengan yang itulah. So sudah bekerja dengan company ini dalam 16 tahun untuk dalam bagian ini lah, safety and health lah. Okay. Saya rasa itu saja lah tuan. Okay, terima kasih Mr. Ferdinand. Seterusnya Eric. Hello Prof, nampak saya? Nampak. Okay, nampak. Saya Eric daripada Perak, and then currently saya bekerja sebagai jurutera oil and gas asset management division dekat Petron. Okay. So saya punya background, saya ada ambil course SHO tahun 2013, complete course. Tapi untuk pergi buat green book tu saya tak cukup masa lah masa tu.
And then I skip that thing lah. So basically, I'm here to learn from y'all and also gain my experience more better lah. Alright, okay. Okay, thank you. Thank you, Eric. Saya tak pasti cik ke puan. Nur Hayati. Cik pun boleh juga. Oh, cik pun boleh juga. Okay. Sebab Okay. Assalamualaikum. salam. Nama saya Nur Hayati binti Mak Jali. Boleh panggil saya Yati. Saya adalah pegawai pemulihan perubatan atau nama lainnya fizioterapi. Saya dah berkhidmat jadi fisioterapis since 2008 until now. So dah bekerja di private hospital and also now dekat Institut Sukan Negara. Oh, okay. ISN mana? Ambil ISN Bukit Jalil. Bukit Jalil. Oh, saya tak pernah jumpa pula. Ada satu je ISN. Dia ada cawangan kan? Ada cawangan. Ada cawangan tapi saya kat HQ. Alright, okay. So ambil OSH ni because physio dah tak ke mana, so I wanted something different lah basically, something related to my job juga. Saya ada job yang besar untuk you all, untuk Puan Hayati nanti. Ya ke? Alhamdulillah. So boleh gain experience melalui safety lah. Yes. Apa, nanti kita akan bincang dalam kelas tengok macam mana. Alamak. Last year saya pergi ISN juga. Saya pergi ambil khusus sains sukan. Oh, level 1. Level 1 lah, level 1. Level 2 tak mampu lagi. Level 1 pun dah cukup dah. Alright, okay. Tak apa, nanti kita boleh bincang pathway selain daripada safety ataupun safety di mana-mana position. Alright, okay. Terima kasih. Thank you. Cik Nur Hayati. At the last, Joy Liza. Kenapa tak ada suara? Kalau tak boleh, boleh tulis kod kat chat. Nak buat macam mana? Mic tak keluar kan? Jadi semua orang kenal lah. So ada yang daripada tentera, ada yang daripada industri. Jeliza kena tulis lah kod. Dia tak boleh cakap, dia kena tulis. Tak boleh tulis, dia kena eja. Alright. So jangan risau, kelas kita ni bukan kelas sekolah menengah ataupun universiti ambil degree, bukan. Kita relax and enjoy sahaja. Alright. Tak apalah, mungkin kita postpone Joeliza nanti. Dia akan perkenalkan diri dia kemudian dihutang dengan kita. Alright. Alright. So mungkin nampak saya punya slide kot. So subjek kita adalah Organisation Occupational Health Management. So more on, saya boleh cakap lebih kepada ilmu-ilmu berkaitan dengan pengurusan. Kita nak tahu apa itu health dan sebagainya. So tak semestinya safety akan duduk dalam line safety, yang mana subjek sebenarnya master MBA Uni Razak ni untuk satu upgrade your knowledge dan juga your position. Sebab masa saya degree dulu, ni cerita dululah degree, saya pernah jumpa dengan specialist. By right saya adalah electrical engineering on biomedical. So pernah jumpa dengan specialist equipment. Dia tanya saya, dan dia tanya, soalan dia adalah simple je. Nanti bila dah kerja, you nak jadi management ke you nak jadi specialist? A simple question yang mana kedua-duanya adalah sejauh mana pun orang engineering dia tidak akan duduk di top management. Jadi MBA create satu course yang mana dia Uni Razak buat MBA, Master Business Admin, dalam bidang Occupational Safety and Health. So kita nak upgrade orang OSH ni untuk dia lebih keterampilan dan dia ada chances jadi bos lah sebenarnya. Mungkin selepas ni bila kita dah habis belajar ataupun dah konvo nanti, kita tak panggil kita belajar OSHA. Kita adalah OSH. Kena tahu OSHA dan juga OSH. OSH is Occupational Safety and Health. OSHA biasanya kalau Malaysia kita akan rujuk sebagai Occupational Safety and Health Act, perundangan. Kita tak belajar undang-undang.
kita cuma memahami undang-undang yang ada di Malaysia. Tapi jangan salahkan orang, saya OSHA, sebab di luar sana OSHA-nya merujuk kepada Occupational Safety and Health Administrator ataupun admin. So dia berbeza view. Cuma kita kat Malaysia, market Malaysia biasanya adalah A tu merujuk kepada Act lah, dan kita tak belajar Act, kita tak jadi peguam. Sebab kita kena faham akta itu hanya boleh dikuatkuasakan oleh DOSH sahaja. Kenapa kita belajar akta? Sebab kita tak nak kena sama dengan DOSH. Tapi kita tak boleh gunakan akta tersebut untuk prevent diri kita sebenarnya. Alright. Tu sedikit sebanyak lah. Oh, ada pramugari. Alright. Thank you, Puan Julaizah. Puan Julie lah, Puan Julie. Senang nak panggil Puan Julie. Dengan Royal Brunei. Alright, okay. So, kita ada various of field lah. Dan bagusnya bila various of field ni kita takkan boring. Sebab kita ada banyak bidang yang kita nak bincang. Dan bila kita belajar pasal health, dia adalah tested kepada badan kita sendiri sebenarnya. Alright. So first adalah about the introduction of health risk. So kita ada occupational health, kita ada occupational health standard, kita ada introduction of toxicology, dan juga the last is industrial hygiene. So hopefully today kita boleh cover total keempat-empat unit yang ada. Walau bagaimanapun kalau katalah nak rest, nak break sekejap, kita dalam bulan puasa ni kot ada yang perlukan nak mengkopi-kopi dan sebagainya, proceed je, tak ada masalah, boleh je. Dan saya mohon mungkin kita akan break sekejap lah kot. Mungkin dalam 9.30 nanti kita break dalam 15 ke 20 minit untuk kita refresh dan sebagainya. Normally manusia ni dia tak boleh bertahan lebih daripada 20 minit. Lebih daripada 20 minit tu dia bukan manusia pun. Tapi kita moving forward, hopefully kita masih lagi jadi manusia lah. Habis kelas pertama ni kita masih lagi manusia. Alright. So in occupational health, kita akan tengok definition of occupational health. Focus on occupational health. To state the various of discipline of occupational health. To explain the concept and prevention of occupational health. To explain the application and epidemiology in the occupational health. So everything is about the occupational health lah. So selain itu juga kita akan tengok history of occupational health, definition, various discipline, focus of occupational health, concept of prevention, occupational health service, organization related to occupational health, introduction to the anatomy and physiology related to occupational health illness, dan epidemiology and the statistic. Okay. So by right sebenarnya bila kita sebut pasal occupational health ni mostly adalah biasanya bermula pada zaman Renaissance lah. Zaman Renaissance ni is bila wujudnya Industrial Revolution di United Kingdom, di UK. So masa itulah bermulanya Industrial Revolution tu belum lagi orang kisah pasal health ni. Asal settle kerja, production okay, is enough. Tapi makin lama kelamaan, so ada rebirth era, alright. So makin lama, semakin banyak orang sakit, daripada situlah baru orang sedar keperluan untuk health ni sebenarnya. So and then barulah orang kisah pasal public health, baru orang kisah pasal occupational health. So in other way, di United Kingdom, First Factory Acts pada tahun 1819. So kalau tuan-puan ada masa untuk tengok arkib-arkib di UK dulu, kalau katalah dekat Malaysia ni kita tak pakai PPE, diorang dulu masa zaman awal lagi teruk daripada tu. Tapi makin lama makin baguslah. Alright.
Dan seterusnya, influence from the development in medicine. So Agricola and Paracelsus pada 15 century, Bernardo Ramazzini. So ini adalah antara tokoh-tokoh besar dalam perubatan, yang mana perubatan melihat kepada pekerjaan sebenarnya. Alright. So ada Bernardo Ramazzini, ada Charles Turner Thakrar. Alright. Apa yang tuan-puan kena faham, slide saya all everything in English, tapi saya lebih suka guna kita punya untuk pemahaman, kita akan guna dua language lah. Either way, English pun boleh, bahasa Melayu pun boleh. So kot ada bahasa lain, nanti Mr. Ferdinand kena ajar saya lah. Alright. So definition of occupational health ataupun OH, promotion and maintains the physical, mental and social level of the staff in all work sector, prevention from the illness and disease due to the workplace process, protection from the risk at work, placement of the worker in environment and job tasks suitable to their physiological and psychological capabilities. So ini definition daripada ILO ataupun WHO, Committee of Occupational Health. So untuk maklumat, occupational health ni memang establish satu dunia. Semua orang gunakan occupational health lah. Bila kita sebut OH, semua orang akan faham. Tapi lately ni kita ada satu lagi, is about the IH, industrial hygiene. Yang occupational health dan juga industrial hygiene lah. Alright. So focus of occupational health is health promotion and maintenance of worker optimum physical, mental and social level, prevention from the illnesses or diseases arising from the workplace or the work process, increase quality of the work environment and work process suitable to the work safe and health condition. So in other way, sebenarnya bila kita nak lihat occupational health ni, sebenarnya fokus dia adalah orang itu mampu bekerja menggunakan kudrat dia, kita boleh kata dia boleh melaksanakan kerja berdasarkan psychological dan physiological dia. Itu yang kita nak sebenarnya. That's why dalam pekerjaan, contohnya kalau dekat site ni memang normally bila kerja time frame yang tercicir, kita akan blast sampai kerja malam dan sebagainya. Bukan kata salah, tetapi bila kita overtime, kita perlukan another things yang nak jamin kita boleh bekerja. Sama juga kalau duduk atas kapal tu, kalau katalah long, saya rasa Julie memang confirm akan biasa long haul punya travel kan. So mungkin 10 hour, more than 10 hour flight. So adakah kita fatigue ataupun tidak? Right. So concept of promotion and prevention, the most important adalah apa yang kita nak lihat bila kita nak elakkan daripada berlakunya diseases ataupun penyakit ataupun kemalangan. Kita laksanakan prevention, dalam masa yang sama kita juga promote the good lifestyle lah, ataupun the good cara hidup. So in other way, kita try prevent workplace factor, contohnya ada hazard, ada work environment, ada equipment, machinery dan sebagainya. Ada juga isu psychological hazard. So everything kalau kita mampu prevent, kita akan dapat the minimum of health diseases workplace ataupun accident. Kita tak boleh kata without, memang tak akan berlaku kemalangan, memang tidak akan ada berlaku penyakit, sebab adalah mustahil untuk perkara tersebut berlaku. Kita cuma boleh kata with the minimum risk. Kita tak boleh kata kita tak ada risiko langsung. Dalam mana-mana tempat kerja adalah mustahil tak ada risiko. Cumanya mungkin kita boleh prevent, mungkin kita boleh kurangkan untuk meminimalkan risiko. So kita juga promote the good lifestyle,
no smoking, no alcohol or drug. So kita enhance hobbies. And then sekarang ni pun kalau kita tengok pejabat telah banyak encourage the flexible timetable. Kalau setiap tempat kerja, setiap bidang, kaedah ataupun cara bekerjanya berbeza. That's why melalui WHO, melalui ILO, kita try promote the good ataupun the ideal of workplace lah sebenarnya. Right. So di bawah occupational health disciplines, kita ada occupational medicine, kita ada industrial hygiene, kita ada occupational toxicology, kita ada ergonomics, kita ada epidemiology, kita ada industrial psychology. So kalau ikut saya duduk dalam ergonomics. So my focus sekarang ni adalah more on ergonomics. Previously saya memang seorang SHO, saya juga seorang penjawat awam, kerja politeknik, mengajar orang, saya juga SHO. So bidang saya kalau nak kira, saya dalam biomedical engineering, on electrical engineering, tapi now focus on ergonomics lah. Alright. Kalau ada sebarang persoalan, boleh buka mic dan tanya dia, tak ada masalah. Dia cakap sorang-sorang ni kadang-kadang dia lost juga sebenarnya. So kalau ada persoalan, tak perlu tunggu sampai hujung, boleh tanya je. Alright. So next is about type and prevention and its activity. So kita ada 3 type of prevention. So kita ada primer prevention, kita ada secondary prevention, dan juga kita ada tertiary prevention. So primer prevention, health promotion, specific protection. So it depends on regulation, control measure, immunization, universal precaution. So secondary prevention, early detection of the hazard, diseases, and provision of the early treatment, health monitoring, first aid, emergency response plan. Then the next, tertiary prevention, limited disability rehabilitation, disability assessment, physiotherapy, composition, back to work program. So mostly kalau dekat ISN tu mungkin Cik Yati ni dia duduk dekat secondary lah kot, sebab orang belum berlaku, mungkin ada kecederaan tapi belum disability dan sebagainya. Normally tertiary prevention ni biasanya kat Malaysia is under Perkeso lah, di bawah SOKSO dan sebagainya. Alright. So next, identify the control hazard, provision of the early treatment, educate both management and worker on the jointly responsibility of ensuring and safeguarding safe and health at work, promotion and health lifestyle program. So ada beberapa kaedah yang kita boleh laksanakan: health promotion and education, exposure monitoring, health risk assessment, hazard control, occupational fitness assessment, medical surveillance, suiting the work at the work environment to the worker, general medication treatment, first aid and medical aid, disability assessment, data collection, analysis and record keeping. So di bawah occupational health team, normally SHO ni dia dalam safety, SHO lah paling tertinggi lah. Dia lah menjadi dewa segala-galanya. Sebab apa saya kata dewa? Sebab all everything orang akan refer SHO. Tak kisahlah SHO tu baru dapat green book ke, dah lama dan sebagainya. So dia akan menjadi pusat pertanyaan. Jadi nak tak nak dia kena tahu semualah. And then di bawah health team juga ada chemical health risk assessor, CHRA, ada industrial hygienist, ada hygiene tech 1, hygiene tech 2. Biasanya ada keperluan dari segi LEV dan sebagainya, so akan rujuk kepada hygiene tech 1, hygiene tech 2, occupational health doctor, OHD,
occupational health nurse OHN, first aid officer ataupun first aider, ergonomist, toxicologist, safety engineering, health promotion officer, industrial psychologist. Ini secara idealnya in a world lah, saya boleh cakap. Tapi tak semestinya semua ni ada di Malaysia. Sebab kita kadang-kadang kita ada isu in term of orang yang laksanakan kerja dengan orang yang kita nak bagi penarafan lah. Contohnya industrial psychologist. Ini dekat luar negara, dekat negara maju sangat banyak. Dekat Malaysia saya boleh cakap ada mungkin dalam 2-3 orang lah industrial psychologist. Apa fungsi dia? Sama juga dengan psikologis yang lain, cuma dia more on occupational lah sebenarnya. Alright. Di bawah DOSH hanya ada beberapa competent person yang diiktiraf as tak kisahlah trained person ataupun competent person. Yang pertama adalah Safety and Health Officer, SHO, Hygiene Tech, Hygiene Tech 1, Hygiene Tech 2, Competent Person for Noise. Sekarang kita panggil dia Noise Risk Assessor, NRA, Chemical Health Risk Assessor, CHRA, Occupational Health Doctor. Right. So, itu manusia yang menjaga occupational health. Dan kita ada juga organisasi ataupun badan-badan yang terpilih di Malaysia yang menjaga occupational health. So contohnya kita ada DOSH for the legislation, standard enforcement dan juga promotion. Kita ada NIOSH, training, consultation, research, information and dissemination. Kita juga ada Perkeso, SOCSO, a part of composition, promotion. So saya sangat galakkan kalau di industri, kalau join industri, hopefully dicarum dengan SOCSO. Kalau layak dicarum SOCSO, silalah carum. And then di bawah Ministry of Health juga ada yang tengok about the occupational health. So in either way, ada juga universiti yang banyak buat kajian berkenaan dengan occupational health, UKM, UPM, UM, USM. So kebanyakannya yang ada medical school, so dia akan ada occupational health lah. Occupational health unit in the industry, ExxonMobil, Petronas and so on lah. And then ada juga NGO yang fokus kepada occupational health. SOIM, MIHA, MASHO, ada macam-macam lah. Okay. So, kalau di luar negara pula, kita ada HSE, Health Safety Executive. So, di bawah US ada juga NIOSH. Jangan tertukar dengan NIOSH Malaysia dan juga NIOSH US. NIOSH US lebih banyak kajian-kajian dan paper finding yang mereka hasilkan. Di samping itu juga ada International Labour Organization, ILO, yang mana biasanya ILO is satu badan yang biasanya akan communicate dengan WHO, World Health Organization. So ada juga International Agency for Research into Cancer, IARC dan sebagainya lah. Ada macam-macam badan yang terlibat dengan occupational health. Alright. So semua khusyuk, semua fokus nak belajar. So kita continue dengan introduction of anatomy and physiology. So Cik Yati dia faham lah anatomi dan fisiologi ni memang makanan dia kan. Ya, betul. Mungkin lepas ni dia boleh share a part of all everything. Apa beza anatomi dan juga fisiologi. Saya belajar tapi bila orang yang bidang dia, saya persilakan orang bidang dia lah. Apa beza anatomi dan fisiologi? Anatomy is more of the structure, physiology dia punya function. Alright. Layman term lah. Tepat sekali. 10/10. Alright. Tak bermakna saya ada doktor, saya tahu semuanya. Saya tahu tapi saya juga appreciate orang dalam bidang dia lah.
Puan Yati fokus kalau dekat ISN tu more on apa Kalau selalu kat ISN is more on musculoskeletal lah. Sebab related dengan sports kan. Aha. Kalau So dekat hospital semualah. nowadays dekat ISN jaga apa Siapa saya? Ah, Jaga siapa? Jaga atlet. tak Tapi tahu sekarang jaga kita dah atlet. Maksudnya a part of memang jaga MSD tangan ke so vascular ke ataupun dia ada spesifik bidang kan kat ISN. Nah, tak, kita orang memang ni kalau musculoskeletal dia memang related dengan Sapu semua macam lah. apa sports injury, Okay. apa fracture untuk bones, tapi ada cases yang my athlete ada related dengan apa respiratory pun kadang-kadang Okay. kita orang kena turun pergi hospital lah. So kalau macam Cik Yati jaga sport apa? Saya majority jaga olahraga tapi saya banyak all rounder lah. Saya Okay. jaga semua. Alright. Okay. So hari ni kita akan tengok juga organ-organ dalam badan kita. So mostly kita heart, lung, skin, nervous system, so kidney, blood system, liver, reproductive system, musculoskeletal system. So all everything adalah sistem-sistem yang membantu untuk wujudnya seorang manusia. Tanpa ada heart, mana mungkin orang tu boleh hidup. Kalau tak ada lung, so lagilah tak boleh bernafas. So tak ada skin pun, skin adalah organ, walaupun dia nampak macam kulit je, tapi kulit juga lah yang melindungi organ-organ dalam badan dan sebagainya. Alright. Next is about the epidemiology. Epidemiology dan juga statistik. So apa yang dimaksudkan dengan epidemiology? EP bermaksud among, demos merujuk kepada human, logos merujuk kepada research. So epidemiology is distribution and cause of disease, how and why distribute of disease are contracted to certain group or area. Right. Alright, application of epidemiology, clearly understand and causes of the various disease, assess the level of harm and diseases causing of agent or material, for example benzene causes cancer. So kita ada by right sebenarnya kat Malaysia ni kita ada banyak je carcinogenic agent. So nanti kita akan bincang pasal carcinogenic agent. So kita juga akan tengok determine the permissible exposure limit PEL, had yang dibenarkan, plan occupational safety and health program, concept of the work-related disease, work in the causes, work in the contributing factor, work worsen and condition and already present disease, work exposed to the harm and substance. Right. Next, kita masuk berkaitan dengan health standard. Okay. Pertama, kita akan tengok occupational health standard. Sekarang 9.20, saya rasa kita break sekejap dalam 20 minit sebelum kita masuk topik unit yang lain lah. So kalau yang Muslim nak stop, nak solat isyak sekejap ke dan sebagainya, saya silakan lah. So sekarang 9.20, kita break dalam 20 minit. So dalam 9.40 kita sambung balik. Okay? Okay, boleh. Okay. Right. So siapa yang nak minum, nak betulkan pinggang dan sebagainya, dia bila kelas online ni dia tak kisahlah terlentang, telungkup, tak ada siapa yang tahu. So kita break sekejap. By 9.40 kita continue. Alright. Tuan, Ya. nak tanya Tuan. Apa nama modul dekat dalam Europe rasa macam tak upload lagi nah? Tak upload lagi. Okey, macam ni. Nanti boleh ambil nombor telefon saya, kita buat grup WhatsApp. So nanti saya bagi nota daripada grup WhatsApp je. Boleh? Okey, boleh Tuan. Boleh. Siapa yang tengah pegang handphone boleh lakut ambil nombor telefon saya 012 2969 213. Kita buat grup lah.
Kalau ada grup sebelum ni pun join, masukkan saya je. Right, 012 2969 213. Alright. Topik yang seterusnya berkaitan dengan occupational health standard. Kemudian threshold limit value dan juga limitation of occupational health standard. So standard-standard ini yang kita guna pakai di Malaysia. So mungkin kalau oil and gas sedikit berbeza dan sebagainya, tak dapat dinafikan. Malaysia kadang-kadang ada cacah marbanya. Oil and standard pakai standard lain, atas onshore standard lain dan sebagainya. So jangan terkeliru lah. Okay. So this topic kita akan tengok berkaitan dengan type of exposure standard, definition of exposure, categories of threshold limit value TLV, limitation of the TLV, duration of exposure, biological standard, Malaysian occupational exposure standard, protection at the workplace, source of the reference, type of the worker exposure control standard, air standard, biological limit, physical agent standard. Okay, type of standard. So normally kita ada beberapa standard. Biasanya kita akan ada two type of standard. Voluntary standard yang mana ini dicadangkan melalui American Conference of Governmental Industrial Hygienists, ACGIH, dan juga kita ada melalui threshold limit value TLV, dan the most important is compulsory standard yang mana ini biasanya di bawah DOSH lah, melalui PEL ataupun permissible exposure limit ataupun had yang dibenarkan. Alright, PEL, the shilling limit of or an 8-hour time weighted average airborne concentration or the maximum exposure limit. So kita boleh cakap had tertinggi yang dibenarkan selama 8 jam secara average lah. So itu PEL dan juga TLV. Threshold limit value is the airborne concentration of the substance where there are multiple exposure to a majority of worker without any adverse health effect. Shilling limits is merujuk kepada concentration in the air that cannot be exceeded at any time throughout the duration of the working day. So biasanya kita akan ada dalam safety kita akan ada banyak shilling limits lah. Tapi kalau dekat kehidupan harian kita ada banyak floor limit. Floor limit ni limit paling rendah lah. Kalau shilling limit ni limit yang paling tinggi. Alright. So kita juga ada beberapa kategori TLV. TLV TWA is threshold limit value time weighted average. So biasanya TLV TWA ni merujuk kepada 8-hour time weighted average value. Kita juga ada TLV STEL ataupun threshold limit value short term exposure limit. Biasanya short term exposure limit ni on that time lah. Kita ambil pada ketikanya, maksudnya on the spot. Short term permissible exposure limit value. Dan juga kita ada TLVC, so threshold limit value, so merujuk kepada C ni is shilling lah. Kalau TWA ni adalah average untuk 8 jam. Shilling is maximum high concentration value that may not be exceeded throughout the duration of work. So maksudnya paling tinggi lah. Macam mana nak kira? So refer to the concentration of the element in the air, average concentration in the air within the specific period. So pada T1 dia akan ambil bacaan C1, T1. So sampailah ada beberapa ketika. So that's why contoh nanti kalau kita tengok noise, kita akan ambil bacaan dalam tempoh 8 jam. Interval 8 jam tu mungkin boleh jadi setiap jam, setiap minit ataupun setiap setengah jam. So it depends kepada keperluan standard lah. Right. Concentration is higher than TWA value. Different method of sampling to be used to identify level of exposure.
Shilling limits concentration in the air that may not be exceeded at any time throughout the duration of work. So normally kena faham bila shilling ni is maximum lah. So dia tak boleh langgar daripada had maksimum yang ada. Right. Limitation, database of the TLV is limited. Individual difference, difficulty in the measuring, exposure, difficulties in attaining sample that reflect accurately and the breeding zone sample, uncertainties in the actual quantity inhaled. So ini biasanya merujuk kepada sampel yang bernafas, masuk, keluar dan sebagainya. So ada limitation. Berapa banyak yang disedut, berapa banyak yang dihembus. So kita tak dapat kenal pasti. Right. So seterusnya carcinogen. So untuk makluman, carcinogen ada beberapa kategori daripada A1 sehingga A5, yang mana A1 merujuk pada confirmed carcinogenic, A2 suspected carcinogenic, A3 proven on animals, A4 no classification, A5 no sign. So hopefully kita tak adalah berada carcinogen agent ni. So sebenarnya banyak berada di sekeliling kita. Contohnya kajian yang terbaru, tak adalah sangat baru pun, kita punya biasa pejabat dia ada kapet kan, kapet 4 segi dan sebagainya tu. Kapet office tu pun mengikut kajian ada juga unsur carcinogenic. So cuma aware ataupun taklah. That's why kalau kita lihat sebenarnya banyak office dah tak pakai dah kapet. Right. Duration of exposure. So time weighted average TWA, exposure standard for the air pollution. Variation in the exposure standard are influenced by the factors such as acute effect and exertion of the metabolite. So acute effect ni adalah merujuk kepada kesan semasa, kesan pada ketika itu, acute. Kalau kronik adalah kesan yang berpanjangan lah. Factor that require expert attention need to be taken into the consideration in the change of the review of the exposure. Standard, biological standard, analysis of element that have no effect on the body tissue, analysis for the metabolite, analysis of the variation in the enzyme or the biochemical level. Seterusnya di Malaysia kita ada beberapa standard di bawah FMA 1967, walaupun pada tahun 2002 kita tak mengirim vote, tapi telah dimansuhkan. Cuma dalam bahasa Inggeris kita tak panggil dia revoke, dia panggil dia, saya tak ingat, nanti saya check balik. So ada beberapa standard di bawah FMA, Factory Machinery Act, di bawah Factory and Machinery Lead Regulation 1984, Factory and Machinery Asbestos Process Regulation 1986, Regulation and Machinery Mineral Dust Regulation 1989, Factory and Machinery Noise Exposure Regulation 1989. Nanti kita akan tengok uniknya Factory and Machinery Noise Exposure Regulation 1989 ni. Dia menarik sebenarnya. Right. Di bawah OSHA 1994 kita juga ada standard yang kita gunakan, iaitu Occupational Safety and Health Use and Standard Exposure of the Chemical Hazardous to Health Regulation 2000, ataupun nama pendeknya kita panggil dia USECH, USECH. Alright, so di Malaysia PEL untuk lead adalah sebanyak 150 mikrogram per cubic meter air. Air ni bukan air, air ni adalah udara. Sebab kadang-kadang takut bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Untuk asbestos is 1 fiber per milliliter air. Mineral dust 5 mg per meter squared. For the respirable dust 10 mg per meter squared. For the total dust 0.1 mg per meter squared for the respirable
parts. Untuk noise ini dalam FMA, standard ni dalam FMA 90 dBA. dBA merujuk kepada decibel average for the 8 hour. Limit in the schedule 1 other than 8 hour. 115 decibel average maximum. 140 decibel peak for the impulse noise. Right. Seterusnya di bawah use and standard of exposure of chemical hazardous of the limit regulation 1000. Dia ada shilling limits, airborne concentration in 8 hour time, weighted average maximum exposure limit. Then milligram per cubic meter of air, milligram per meter squared, part per million ppm, dan juga fiber per milliliter F fiber per ml. Alright. So shilling limit concentration in the air that may not be exceed at any time. So for example, formaldehyde 0.3 ppm. ppm is part per million. Hydrogen bromide 3 ppm. Hydrogen chloride 5 ppm. So hydrogen chloride ni ada juga dalam, saya rasa kalau saya tak salah, ada juga dalam industri air. Maximum exposure limit 15 minute time weighted average airborne concentration. That is 3 times concentration of the 8 hour time weighted average of the hazardous chemical as stated in the schedule 1 of the use regulation 2000. For example, acetic acid 30 ppm, TWA 8 hour, TWA 8 hours is 10 ppm. So kalau kita faham, dia tidak boleh lebih daripada 3 kali ganda 15 minit TWA lah. So contohnya amonia, kalau TWA 8 jam dia adalah 25 ppm. So untuk TWA 15 minit dia boleh up to 75 ppm. Alright. Seterusnya acetic acid 10 ppm, asbestos 0.1 fiber per ml, lead 0.05 mg per meter squared. Okay. Seterusnya kita tengok toksikologi. Apa yang kita faham sebagai toksikologi, nanti kita akan tengok the state of the definition of toxicology, explain the basic concept of toxicology, explain the relationship between dose and effect, explain the concept of toxikinetic. So ada dua isu, satu toxicology dan satu lagi is toxikinetic. Right, definition of basic concept, relation of the dose and effect, toxikinetic, factor that influence toxicity, type of toxicity. Right. Introduction of toxicology. Study of the chemical or physical agent that produce adverse response in the biological system with which they interact, route of entry, toxicity, dose response relationship, and then toxikinetic. So macam mana toksik tu boleh masuk dalam badan kita. Okay. Study of chemical physical agent that respond with the biological system and may cause dangerous effect. So kalau chemical ni tak masuk dalam badan, dia tak ada masalah. Tapi isunya bila dia masuk dalam badan melalui salur pernafasan, melalui resapan kulit ataupun melalui mulut, so boleh menyebabkan kematian ataupun keracunan. Study of the chemical or physical agent that produce adverse, kita dah ada. Okay, route of entry. So in other way, sebenarnya ada beberapa cara masuk chemical dalam badan. Yang pertama adalah skin absorption. Mungkin ada tumpahan chemical boleh terserap melalui kulit, mungkin
tangan dan sebagainya bila kita pegang bahan kimia. Di samping tu juga kita boleh bahan kimia boleh masuk melalui inhalation, maksudnya dalam bentuk gas, vapor ataupun dust and aerosol. So masuk melalui hidung ke dalam paru-paru, dan juga boleh melalui ingestion, melalui saluran pemakanan. Bukanlah dia makan, tapi mungkin dia tertelan dan sebagainya. So ada beberapa kaedah lah. Skin absorption, inhalation, ingestion. Right. So inhalation. In industry, inhalation is the most significant route of entry. The respiratory system consists the upper respiratory tract, nose, mouth and throat. So bahagian atas lah. So dia sedut, nose, mouth and throat, tekak. And then the air passageway, trachea, bronchi, bronchioles, respirator, bronchioles, and the gas exchange area, alveoli. So bila masuk dalam paru-paru, so dia terserap dalam paru-paru lah. So fungsi-fungsi pada paru-paru ada trachea, bronchi, bronchioles dan sebagainya. Alright. Inhalation factor, effective inhalation exposure, degree of release. So contaminant release rate, physical form of the chemical, size and density, whether gas, vapor, airborne, particulate, gas and vapor more easily to be released to environment, volatile or evaporate rate, more volatile, high vapor pressure and low boiling point, more easily vapor will be released into the air, high evaporation rate means faster release. Mungkin ada yang boleh bagi tahu saya perbezaan di antara gas, vapor dan juga kita tambah satu lagi, satu gas, vapor, satu lagi saya lupa pula nama dia. Steam. Gas, vapor, satu lagi alamak. Steam. Apa dia? Steam. Bukan. Alah. Fume. Fume. Betul. Apa beza ketiga-tiga ni? Siapa boleh bagi tahu? Gas, vapor dan juga fume. Kalau gas, gas lah. Vapor, Gas is gas, vapor, uap. betul. Fume, Bau. bau. Fume pejat. Alright. Siapa Ada isap benda vape? ada benda Ada- terbakar dia create fume. Siapa isap vape? Ada isap vape? Fume asap. Okay. Mostly vapor is contain mist ataupun ataupun air lah kita boleh panggil. So kadang-kadang kalau katalah isap vape ni dia akan contain air. Air tu datang daripada mana? Air tu daripada mulut lah, daripada air liur. Jadi siapa yang isap vape ni dulu, satu ketika dulu pernah jadi fenomena isap vape hembus kat kawan-kawan. So sama juga isap, kalau katalah isap vape ni hembus kat kawan-kawan, samalah macam ludah kawan. Cumanya ludah tu partikel dia besar, vapor ni partikel dia mist. So hakikatnya sama je lah. Kalau katalah nak ludah kawan, boleh pakai vapor lah lepas ni. Right. So satu lagi, fume. Fume dia contain chemical. So dia ada contain logam ataupun logam berat, chemical yang dia lebih berbahaya. Sebab tu bila kita belajar ni kita kena tahu ada beza. Satu adalah purely gas, oxygen, nitrogen. So vapor is contain mist, fume is contain chemical. Alright. So next, degree of release, quantity, use or handheld,
more use, more will be generated. A, contamination of the surrounding air, clothing, or the work surface present in air, visual, odor, sensation, contamination of the work clothing or on the work surface. Ini bila satu-satu benda tu dalam bentuk gases lah, ataupun dalam bentuk vapor, ataupun dalam bentuk fume. Alright. Contoh, kita pergi makan malam tak puasa, kita boleh cerita pasal makan lah. Makan ikan bakar. Secara hakikatnya, bagus ataupun tak karbon tu? Bila ikan bakar terbakar, dia akan ada hitam-hitam tu, itu adalah karbon. Bagus ke tak bagus? Dia macam grey area, doktor. Saya pun tak tahu dia bagus tak bagus. Tapi ada yang cakap bagus, ada yang cakap tak bagus. Okey. Karbon, ada aktif karbon dan ada juga karbon. Bila kita ambil contoh sate kan. Dia normally dia bakar. Sedikit contain tak ada masalah. Cuma kalau kita ambil secara extremely, ambil terlampau banyak, so kita contain dalam badan lah. So karbon tu contain dalam badan, tak bagus lah. So nak kata bagus ataupun tak, kadang-kadang contoh orang ada diarrhea, cerit berit, dia perlukan karbon untuk cakul. Dia perlukan cakul tu karbon lah. Tapi hakikatnya dia dalam dosis yang dibenarkan lah. That's why dalam dunia ni dia tidak boleh terlampau ekstrim. Bila ekstrim, semua tak jadi lah. Dia kena relax-relax je, sederhana. Alright. Seterusnya, type of release, hot or cold process. Hot process usually high release. Batch of the continuous process. Batch process usually higher release. Individuality of the source. Closeness of the source. Lagi dekat, lagi senang lah. Source contamination within outside breeding zone, direct handling. So ibarat dia, kita semua dah melalui satu fasa yang kita tak minta pun. COVID, kena PKP dan sebagainya. Macam mana COVID tu berlaku, macam mana kita nak control, dan semua tu kita boleh ambil iktibar lah. Alright. So in enclosed or the confined space where the contaminant is present, ventilation rate, accumulation in working environment, and close or the open area or space well ventilated or not. So ada faktor-faktor yang boleh menyebabkan degree of release lah. So inhalation, factor affecting inhalation, exposure, degree of physical activity and breathing rate. So kalau light work, sitting, moderate, arm and trunk movement, example desk work, for example typing and so on. So sitting, moderate arm and leg movement, playing organ, driving car in traffic. So faktornya lebih rendah lah. So bila kita bekerja dalam moderate work, so degree physical activity lebih meningkat, and medium, sitting, heavy arm and leg movement, standing, light, moderate work at the machine or bench, some walking about with the moderate lifting and or pushing. So heavy work, high degree of activities, breathing, intermittent heavy lifting, pushing or the pulling height, for example pick and shovel work, ada sustain work. So lagi banyak kita bernafas, lagi banyaklah tendency untuk sesuatu chemical masuk dalam badan dan sebagainya. Tadi inhale melalui pernafasan, seterusnya absorption dari kaedah absorb ni adalah penyerapan. Absorption through the skin is another important route of the chemical entry, especially for the chemical that are lipid soluble such as pesticide. So kalau bila absorption ni biasanya dalam bentuk liquid lah.
lipid soluble. This is chemical penetrated the intact skin and get into the blood stream. Other chemical may enter the body through cut or the damaged skin. Different part of the body have the different skin structure and the thickness, and hence different resistance to the chemical penetration. So paling susah nak dikesan sebenarnya bila chemical terserap melalui kulit, sebab tak semestinya dia akan react. Contohnya kulit jadi merah-merah, dia tak semestinya sebegitu rupa. Dan kesan paling cepat orang tu boleh keracunan chemical melalui pernafasan lah. Right. So absorption, penetration of organ, phosphate and the carbamate insecticide through the human skin. So ada beberapa tempat, contohnya forearm, potential penetration potential 1, palm of the hand 1, dorsum of hand 2, abdomen 2, follicle rich site ni dekat bahagian kepala, scalp, forehead, angle of jaw 4, intravenous axilla 4 hingga 7, scrotum almost complete. So using the forearm as the frame of the reference, penetration potential of 1 lah. So lebih tinggi, lebih mudah terserap. Right. Yang ketiga adalah Dr. Khairul, sorry, nak tanya yang nombor-nombor tu tadi maksud dia apa tu? 1, 1, 2, 2, 4, 4, 7 tu. Okay, ini adalah Nombor di potensi. penetration potential. So satu tu maksud dia lagi tinggi ke, satu tu lagi rendah potential dia? Lagi rendah. Sebab kita punya resistance of skin kan. So paling senang scrotum ataupun follicle, kita punya bahagian kepala dan sebagainya lah. Sebab dia resistant of the skin tu lebih rendah. Okay, thank you. Alright. So seterusnya berkaitan dengan ingestion ataupun kita bukanlah kata makan, tapi melalui mulut dan sistem pemakanan lah. Ingestion does not constitute a significant route of the exposure of the industrial chemical because a few chemical can enter via this route. The duration of exposure via ingestion is usually shorter than any other route. For many chemical, oral toxicity is lower than inhalation toxicity of the skin penetration. The hazard can be significantly reduced by the prohibition of the eating or the drinking in the workplace and the good personal hygiene. Banyak berlaku masa saya di sebuah universiti lah. Contoh, katalah ada seorang researcher ni, dia buat lab, ada chemical, dia memang pakai glove. Lepas tu kawan dia telefon, dia tak sempat buka glove, dia angkat telefon, dia jawab. So glove tadi tu dia buat kerja ada chemical, and then dia pegang telefon dan dia bercakap. So chemical tu dah melekat dekat handphone. Okay. Selepas tu katalah kawan dia telefon ajak makan, kalau dekat tu mungkin ajak makan tengah hari. Okay. So makan tengah hari paling senang kalau area Lembah Kelang ni makan kat mamak lah. Okay. Makan kat mamak. In other way, katalah kawan ajak mesti awal daripada waktu lunch hour. Lunch hour katalah pukul 1, dia telefon pukul 12. So pukul 12, dia 12.30 dia settle kerja, dia basuh tangan, dah bersih dah ni. Unfortunately, masa mula-mula dia angkat telefon tu, chemical dah melekat dekat handphone. Dan benda tu berterusan tanpa perasan. Okay. Selepas tu, kawan dia telefon, panggil, dah sampai dah ni, nak ajak pergi makan. Dan dia pun bercakap kat telefon,
dalam masa yang sama handphone yang telah contamination, telah ada chemical melekat pada handphone dan melekat juga pada mungkin pipi, tangan dan sebagainya. Kita tak perasan. Right. Pergi makan kedai mamak. Makan, balik sakit perut. Makan nasi kandar. Siapa yang salah? Kedai mamak tu tak bersih ke? Ataupun orang yang makan tadi tu sebenarnya keracunan chemical, diarrhea dan sebagainya. So, banyak berlaku kejadian sebenarnya bukan disebabkan oleh kedai mamak tu kotor, kedai mamak tu kari dah basi. Tak. Hakikatnya kebersihan ketika dalam mengendalikan chemical tu lebih utama sebenarnya. Right. Okay. Next, kita tengok toxicity. Sign of the capacity of the chemical to harm or injury a living organism by other than mechanical means. So, degree of which substance is toxic, degree which something is able to produce illness or damage. Signs of the capacity of the chemical to the harm or the injury a living organism by other than mechanical means. Toxicity entails definite dimension, quantity or amount. It depends on degree of exposure. Classification of toxicity, ada lethal concentration, LC, the concentration of the chemical in the air, which is estimated to the produce or cause death. LC50 means a concentration of the chemical in air which they estimated to the produce death in 50% of an experimental animal population in inhalation for a short period of time. Yang ini adalah merujuk kepada definition of CPL, Regulation 1997, Schedule 1. So ini juga merupakan acute effect. CPL ni is nanti saya check balik regulation yang kita dah revoke, kita dah ganti dengan USH 2000. Right. Seterusnya kita ada tadi adalah LC, ini adalah LD. LD means lethal dose, the mass of substance administered for the unit mass of test subject, such as gram of the substance per kilogram of body mass. LD15 means a dose of the chemical applied either through the ingestion, injection, or the application to the skin, which produce that in a 50% of an experimental animal population. Setakat ni memang kita guna animal population lah, kita tak pernah pakai manusia direct. So, for example, LD15 and LC15 is dichlorous and insecticide commonly used in household. For example, oral LD50, right, 56 mg per kilo, dermal LD50, 75 mg per kilogram, inhalation LC50, 1.7 ppm, 15 mg per meter squared for 4-hour exposure. Oral LD50, ini kita test kepada rabbit, 10 mg per kilogram. Ada juga oral LD50 pigeon di 23.7 mg per kilogram. Classification of toxicity, immediately dangerous to life and health, IDLH, airborne concentration that is immediately dangerous to the life and the health. LC, LD, IDLH is way to measure the short-term poisoning potential acute toxicity of the material. This classification was a limited use because it did not provide information on the health effect. Other than that, serious health effects such as damage to the organ or the cancer are not considered.
classification of toxicity, very toxic, toxic, very corrosive, irritant, carcinogenic, teratogenic, mutagenic. So ada carcinogenic, teratogenic dan juga mutagenic. So adalah nanti kita akan tengok. Dose of response, all the toxicological consideration are based on the dose exposure relationship. This relationship state that a dose of the chemical increase, the response of the effect increases. The response of the interest varies and could be that in case of lethal dose, LD, cancer or the alter enzyme level. In the practice, test population of the animal are used and the data extrapolated to human. Biasanya kita akan buat pada katak, pada tikus, pada khinzir untuk kita tak buat kepada manusia tapi yang hampir macam manusia dan kita akan extrapolated. Extrapolated ni maksudnya kita akan jangka dengan keadaan yang sama macam manusia. Dose response, so ini contoh increasing effect dan increasing. Bila kita tambah dos, makin tinggi kesan yang akan berlaku apabila melebihi daripada threshold lah. Kalau kita tambah dos tapi efek tak ada apa-apa efek, so no effect range. So ini adalah dose response curve lah. So bila sampai satu maksimum melepasi threshold, barulah dia akan berikan kesan. The effect depends on physical and chemical properties, route of exposure, the length of exposure, concentration of exposure, volume or dose, umur, jantina, lelaki ke perempuan, genetik, makeup, immunological status, nutritional status, concurrent disease, toxic kinetic. So everything ada kaitan antaranya lah. So takkan sama kesan di antara seseorang, dia bergantung kepada beberapa isu lah. Toxic kinetic, after entering our body, where does the chemical goes? Dah masuk dalam badan, macam mana dia bertindak balas dan dia pergi ke mana? Can our body eliminated the toxic substance? For example, lead, dia akan bertahan dalam kita punya tulang selama 25 tahun. Kalau dalam darah, dia akan ada mungkin dalam seminggu atau berminggu-minggu ataupun berhari-hari. Tapi kalau dalam ada tisu, mungkin dalam minggu ataupun bulan. Tapi kalau lead berada dalam bone, dia boleh tersimpan selama 25 tahun. So dia boleh dirembeskan ataupun dibuang melalui, kalau blood, melalui urine. Kalau melalui tisu yang lain, mungkin bila kita berpeluh, bila kita bernafas pun boleh, bila kita air liur dan sebagainya pun boleh terbebaslah. So signs of the process of the toxic kinetic, uptake, absorption, the potential toxic substance by the body, biotransformation, they undergo distribution the substance in the tissue and they eliminate exertion of the substance from the body. So hazardous chemical, dia boleh masuk melalui inhalation, skin absorption, swallowing. Dia akan, contoh kalau inhalation, dia akan melalui lung dan juga dia akan dibebaskan melalui expired air. So kalau skin absorption, dia akan masuk dalam blood and lymphatic system, masuk pada lung dan juga boleh dibebaskan melalui expired air dan sebagainya. Kalau swallowing, tertelan dan sebagainya, akan pada liver, bile dan juga feces lah. Right. So in other way, bila dah masuk dalam badan, tak kisahlah melalui skin absorption ataupun inhalation, dia boleh masuk dalam sistem blood and lymphatic system. So dia boleh masuk dalam bone, dia boleh masuk dalam kidney dan dia juga boleh menyebabkan fat dan dia boleh dibebaskan melalui urine. Right.
Seterusnya, metabolism, the process by the which substance absorbed into the body change into the one or the more chemical different substance to outcome bioactivation, detoxification. So ada bila part of metabolism, so dia boleh menyingkirkan melalui mungkin detox, mungkin bioactivation dan sebagainya. Toxicity occur, the detoxification pathway fail, become saturated. So metabolism, contohnya masuk dalam badan, benzin, so dia akan menyebabkan dia boleh ditukar melalui metabolite menjadi phenol, dan kalau toluene dia akan menjadi hyperic acid. So badan kita mengubah daripada chemical menjadi bentuk yang lain lah. So relationship of the dose and effect, toxikinetic method of exposure and the effect, absorption, distribution, metabolism, dan exertion. Quantity of the material that is given to an organism within a given time, quantity per body weight, milligram per kilogram, concentration in the air, part per million or the milligram per meter squared. Dose equal to concentration multiply by time. Dose sama dengan concentration kali dengan masa. So relationship dose and effect refer the relationship between the dose and chemical and its effect. Observation, chemical react with the biological system causing certain effect. The effect depends on the concentration of the chemical. Elaboration of effect, seriousness of the effect, percentage of the population that is affected. Contohnya effective effect, ED, reversible effect, for example, sore eye, toxic effect, for example, brain damage, deadly effect, biasanya boleh menyebabkan mati dan sebagainya lah. It depends seriousness of the effect, linear to the dose. Lagi besar dos, lagi tinggi effect, dan boleh menyebabkan end of the story is death lah. Relationship of the dose and effect, percentage of population affected. So it depends berapa ramai yang terkesan. So kalau ED50, a measure of the individual are affected on this dosage range. So kalau di bawah ED50 ni, so tak ada isu lah, mungkin sekadar eyesore dan sebagainya saja. So kalau lebih boleh menyebabkan more than 50%, LD 50% deaths. So last kali dia boleh menyebabkan lebih daripada LD50 is death lah. So assessment toxicity, comparison of the chemical toxicity with the same effect. LD50, evaluate LD50, DDT equal to 113 mg per kilogram, ethyl alcohol 1400 mg per kilogram. So kalau tengok which one is more toxic. So kalau nak kira lebih toxic, lebih rendah LD50 lah, ke lebih tinggi LD50. So nanti kita akan tengoklah source of the permissible exposure limit, movement of the toxic material, route for entry toxic material into the human body. So cara nak masuk melalui inhalation, ingestion dan juga absorption. Outcome of the toxic material, distribution, metabolism, exertion. So ada 4 jalan masuk: inhalation, skin absorption, ingestion, dan juga ada injection lah. So injection ni is a force, bukan yang secara tak sengaja dan sebagainya. The rule of the indicator on the type of the monitoring and exposure control measure to be taken. Distribution process where the chemical and the metabolites are distributed into the body, assist us to identify the target organ of the chemical and potential problem. Facilitate medical surveillance of the specific organ function.
metabolism process in which adsorbed chemical takes another form. The second form is called a metabolite. Knowledge of the metabolite produced is important for the biological monitoring. Manakala exhaustion is the process of depositing of the absorbed material and the metabolite from the body. Different material are exerted in a different manner. Contohnya daripada urine, stool, breathing, sweating, saliva, tear dan sebagainya lah. So bahan kimia boleh keluar melalui macam-macam cara, urine, stool dan sebagainya lah. Chemical character dan juga faktor yang influence toxicity. So ada chemical character dan juga ada individual character lah. So mungkin character ada method of exposure, type of chemical, physical properties, duration of exposure, concentration of exposure, effect and interaction between chemical. So kita juga ada isu untuk individual characteristic, age, gender, allergies, immunology status, food status, existing disease dan sebagainya lah. So depends kepada tahap kesihatan seseorang. Toxic effect can be defined in a various way. Duration of exposure, acute or chronic. Acute ketika itu, chronic adalah kesan jangka masa panjang. Location of the toxic effect, local or sympathetic. Occurrence of the effect after exposure, immediately or delay. Kita kena chemical, immediately kena ataupun lepas beberapa jam baru sedar dan sebagainya, baru tahu kena. Toxic effect can be defined as way, seriousness of the effect, organ affected, lung, nervous system and so on. Specific effect, carcinogenes, allergies, mutagenes. Duration of exposure, acute exposure, high dosage, accidental leakage and spillage, acute effect. Chronic exposure, usually low dose, chronic effect, for example, toluene. Acute effect, for example, sore eye. Chronic effect, for example, toxicity, the nervous system. Apply for the permissible exposure limit, still and TWA, 8 hour. So type of effect ada local dan systemic. So effect kalau local is occur the location of the exposure. Kalau systemic effect the occur at the location away from the place of chemical entry. Contohnya masuk kat mulut, sakit perut, itu systemic lah. Contohnya organic solvent, narcosis effect. So contoh kalau local, chlorine, sore eye, chromic acid, corrosive effect on skin. Ada juga immediately effect, occur immediately after exposure. Boleh jadi juga delay effect. Toxic effect is only appear after a certain duration after exposure. For example, asbestos menyebabkan lung cancer. It's easier to identify the causing agent for the immediate effect compare the delay effect. Ada juga jenis toxic, kesan toxic reversible, maksudnya toxic effect with the loose effect after the exposure. Example, chlorine. Irreversible toxic effect ada permanent even after exposure, for example, cancer. Right, specific toxic effect, allergic to skin, carcinogenic, mutagenic, teratogenic. So targeted organ, for example, lung, pneumoconiosis, lung cancer, for example, asbestos. Nervous system, narcosis, neuropathy, for example, toluene. Kidney failure, for example, daripada cadmium. Hematology, for example, leukemia daripada benzene. So conclusion, dose is the quantity of the chemical that has been exposed of the enter into the body. LD50 use the assessment of the chemical toxicity. Main route of the entry of the toxic material are inhalation, ingestion, and skin absorption. Many factors influence that effect of the toxic towards the human body. Toxicology knowledge is applied in the, nanti kita akan tengok detail. Biasanya
toksikologi ni sangat berguna untuk SDS, Safety Data Sheet, dan juga untuk determine PEL, Permissible Exposure Limit,